naimbag ka nagasat na malang tayo aming kinapsat. At datayo iti aldaw ti Biyernes Santo. Datayong aglipayano, when iti amin na Kristiyano nga mamati iti Semana Santa, iti dayto nga aldaw lagipen tayo iti naindaklan nga sakripisyo ni Apo Jesus. Nga kalpasan tinaudi apan ang rabiina, ijay nga naibalod, ijay nga naisaklang, ket ni Pilato, ket bijay met nga ni Pilato, inainted iti dusa, iti patay. Amo tayo, istoryana, idi taimbaga ni Pilato, sinot kayat yung waya-waya ni Barabas, wano ni Jesus, pinilidan ni Barabas. Ket dijayan nga wat na aramidan ni Pilato, inpataw na te katakkalan nga pannusa, iti nakababain a pannusa, nga agpay iti may nga tao, which is the crucifixion. Dili iti karatuan. Dahil no kasi dati sa death penalty, no muna tayo. Pero tinakababain lang amin is may lansa iti krus. No na lansa ka iti krus, you did a great sin. Lang kumano, nang papatay ka mat, iti heinous crime, kuna na kumaya sir. Hindi kumati kay patugan na. But we all know Christ did not do anything. Analayang tinubrana ng asaba, imbaga na dinasantuan ng Ebanghelyo, insuro na dagiti tao, may papanti pagarian ti Diyos. Ngayong gaputi apal. Gaputi apal, dagiti papadi, dagiti Hudyo, dagiti mamaestro ti linteg. Tangami deprived da Madida kayat nga maartapan, madida kayat nga niya po sa adadot pasurot ng misuda. And identify, amin tayo. Siguro makarelate tayo amin dito Niya po Jesus, kinureher na, dagiti dakes nga wenuhan nga nasayan, nga aramid da. Dijay nga kinagura da isuna. Kasi tayo met no daduma, makureher tayo, tas lang di tayo kaya. Gapuanan nga agpungtot tayo. Pero ang lang nga dagijay kakabsat, kinapasamak, ijayan nga pabaklay dati krus, sinapsaplit, aging ganga nga nailan sa iti krus. Ket idi taadda, ijay sa sila lang sa iti krus, nagtimek tinamin pito. Nagtimek tinamin pito, ket dagijay nga balikas pailaan mat nga pakaysuruan tayo. Balikas nga pakaadawan tayo kadagiti napintas nga reflection, pagpanpanunutan, itinaldaw-aldaw pa nagbiyak tayo. Muyo, it's been 2 years that we are on the pandemic. 2 years na surok nga do nga tawenan nga datayo ti pandemya. Last year, nakapag-7 palabras tayo, pero awan tilibot. Restricted pa ilaan digiti religious activities. But today, napintas mo. Agyaman tayo kin ako Diyos, tanaluklok kay labasita. Iti tayo ito nga rod ngayon tayo panagdagnag, kadagiti pan na kay dawdawag, iti maudi nga pito nga balikas ni Apo Jesus. Ngayon, tinawon nga ububranan tayo dahito kakabsat. Tinawon. Pero reality nga kung kuna nga rod, awang pa iti kay kabay sa siguro kada kayo from 1 to 7. Impronto. Di ba? Kasi no daduma, umay tayo dito, agtutuglog ti ubra tayo. Because it's holy hour nga kuna nga rod. Panagtuturo. Pero let us try nga, riingan tayo kaditi bagbagi tayo. Dumnod tayo. Kadagiti reflections, na ibasa na kada tayo. Nga ti kay pampanan na ti mensahe na pintas na pagpampanunutan kada tayo. Tabarbarang lang sabsabali dito nga Biyernes Santo kada tayo. Ano dito usual nga Biyernes Santo nga intensimbaan, agtugaw, unukwang agtumusa, agsindig kandela, sipsiputang te kaabay, nagbayagan, boring ti sawsaw na dito han kumakasgan. But today, let us open our ears as well as our hearts to listen. Barbarang laan ko man nabungbunga dahil tinintay pa nagdagdag. Dahil ito numalpas ti 7 palabras, barbarang sabsabalin to terik nato yung maawat ti komunyon. At dayaw tinasanto na krus ni Apo Jesus. Kat sabsabali terik natayo nga mang celebrar iti Biyernes Santo iti dayto yung atawan kada tayo. Hintay yung agyaman ka ni Apo Dios. Hintay yung agyaman ka ni Apo Jesus. Gaputi sakripisyo na, gapu kadagiti balikas na, gaputi na yung daklan nga aramid na isalakan isang alubungan.
Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat, Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang pagbuhay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa bawat pagsubok. Salamat sa tibay ng loob. Salamat sa landas ng pagbabago. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa wagas na pag-ibig mo. Salamat, inibig mo ako. Salamat sa bawat taong nagmamahal. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming
balikas niya po Jesus si J. Cruz. Ipaay ka na tayo, babayan ken retired Police Major Artemio Ringor Clemente. Ama, pakawanin mida sa didaan mo, tiara ramiden na. Nadanunan tayo manen, kakapsat, dahito yung aldaw, ngayon tayo, pananglagip, dahil di pa nagtutuo, kaya ipapatay ni Apo Jesus, Sadyay Cruz. Numalagip tayo kakapsat, idita ni Apo Jesus, ket sumrek, sa di Jerusalem. Adu atak tao iti simbabat ken nang kapkablaaw ken kuana ngayon bilang da nga iso tipudno nga arida. Yan kalpasan iti sumagmamano nga aldaw nagbalbali ang naming pinsan pasamak ket dagiti tattao nga nang sabat ken Apo Jesus isuda metten dagiti tattao nga nangitarum, nang lalais, nang tuptupra, ken nakaigapwan, iti pan nakay tutuok na, iti krus. Ngayon gaputan ni Apo Jesus, ket pudno, nga mestro, ken naimbag, nga pagtuladan. Impakita na lakta, ti ayat na, kanagiti tattao, ta iti umuna, ang nagkaon, iti ngiwat na, idi da marigrigatan ken matutuo ken iti krus ket balikas iti pamakawan at kinunana. Ama, pakawanin mida tagida mo ti araramiden da. No kadalayo akas ordinaryo at tao narigat ti mamakawan. Uray lang sang kabasit nga kamali ti para tayo at tao ket nagadupay ti masao tayo, akas lang tumuknot sa dilangiten, tigura tayo. Uray pa ituneg ti may sa pamilya, maminsan at dahan na panagkikinawatan, ket ditan nga mangrugi. Mangrugi met iti saan nga panagsasarita, ket nahaan nga panagpikinunos iti uneg, dayta a pamilya. At dadag iti kanito, katay na singed, kagpagayam, inaldaw nga kainuman iti arak ket na minsan nga nasair tirik na ti may saga po iti angaw wenno haan met nga may kanatad nga ramid iti may sa ditan nga gandaten ti may sa apapatayen sa bali ket maputed ang mamimpinsan tinapintas apa nagpagaya. Amin dagitoy makaiga po iti rigat iti tao ang mamakawan padada a tao. Mabalin nga ta gapo iti pride. Ngem ni Apo Jesus sipod idi nang isursuro kadagiti tao. Bagbaganan iti pateg iti mamakawan. Tinunana nga nasakbay nga inka idatag kidaton mo iti altar ket malagip mo nga iti kapsat mo ket dagura na ken ka. Masapol at subli ka taumunapay nga inka makikapya. No adda ti panagpinakawan adda latta iti ayat ken kapya. Ngem napasig agura ti panagbibinusor iti adda kaunggan iti puso tayo ket mayarig a nakabalod dagiti puso tayo. Naibalod iti sipnget ken marigatan a makarukat iti dayta apan nakabalod ket maysa laeng iti mabalin nga wagas tapno mawayawayaan isu ti pamakawan. No ti puso tayo ket napno iti gura kaslang kang kanayon nga nadagsen iti rikna tayo. Adayo tayo iti para tayo a tao ket dita nga mabalin pay at umaod iti paragbalin
iti tao nga self-centered. Mabalin nga ibaga tayo nga kayak met iti biyag nga awan kayo uray, di kayo nga magkita. Nudad dumapay tay tao tapno insecurities iti bagina. Di tapno nga insecure haan nga kayat nga ngumato wenno may talo tay pada na nga tao. Naapal nga nuadda makita na nga pagsayaatan ti sabali ket ditan apadaksen na iti sabali a tao nga sumayaat iti biyag na. Ti tao nga insecure tapno met iti gura ken sakit tinakem ti kaunggan ti puso na isut gapuna nga narigat met nga mamakawan ken kuana. At damet dagiti kanito nga mapapanunot tayo nga iwaksi dagita nga gura iti kaunggan ti puso tayo ngem haan tayo nga agbalegi. Malagit kuman iti istorya ti maysa nga kumpadre nga agsarsarita ket imbagana iti maysa nga pare ammom ni paget ko no gapa kami. Nung napintas, tilangin-langin tayo sa bali at tao. Bakit ko, agapa kami. Agbalin nga hysterical. Nagayam na duwara dyan ay panit na ganay pan. Sumungbat met, timay sa kinwana, na imbagman pare ngem siyak no agapa kami ken pumarem agbalin nga historical. Kay basol ko iti agnobyo ken nobya kami pail lang nasurok at duwag pulo at awenen tinapalabas ket isidir na pail lang inggana ita. Lipatin tayo ako na tayo dagita nga basol ngem haan met nga agbaligi dayta gandat tayo. Apay umuna arason ipadas tayo nga itanemen na kita agura. Ngem pasaray sumken met iti kaunggan tayo iti dayta nga agura ket kas man lang bumangon manipod iti tanem. Dayto ket mabalin nga may gapo intayo nga kompromiso nga ipada tayo met tay bagi tayo iti sabali apay nga isuda di damet mamakawan. Apay kuma mamakawanak met wenno ibaga tayo nga amin met nga tao adda kagurgura na apay ket di kuman buraek latan we rationalize, compromise and lower our own standards. May kadwa lipatin tayo kuman dagita agurang-gura ngem malagit tayo met nga ipabasol iti pay iti sabali. Natural nga minen dagita kada tayo iti agpabasol. Malagip tayo ti istorya idi tayo muna ang agpabasol ni Adan ken Eva. Ni Adan pinabasol na ni Eva ket ni met Eva pinabasol na met ti uleg. Kasano nga ron nga makalipat tayo no ipasa tayo met iti basol umadumet iti gagura tao imbes nga mawan. Ngem anakad nga ta amin nga kayat ni Apo Jesus nga ramiden tayo. Lipaten ti basol mamakawan ken marukatan ti puso tayo manipod iti gura ken kasipngetan. Ni Apo Jesus kayat na nga isuro nga ipadas tayo ti mamakawan. Sursurwen tayo ket ibiyag tayo no makaya tayo ti mamakawan ditan nga masedek tayo metten iti pada tayo tao. No napintas laing ti ilangen-langen tayo iti sabali a tao ket may ayo iti Dios kada tayo. Itan nga aglukat met iti langit kada tayo ket bumaba iti adu a grasya na. Maawat tayo ti grasya nga kayat launay nga ited ti Dios kada tayo. Ti Dios naparabor amang mangted iti bundaway kada tayo tapnon agbalbaliw. Kas iti pangarig iti anak nga pinuspos na iti tawid na iti amana kadagiti dakes nga ramid ngem iti ta nagbabawi iti anak ti ama na sinaragsak nga
imapungol ket insubli na iti dayag ikinatao dayta nga anak na. Kasjemet iti Dios kakabsat, may subli iti dayag ti kinatao tayo no ammo tayo iti mamakawan ken mangipaay iti kaasi. Kumararag tayo, o Diyos, bigbigen me ti kinamabasol me, bigbigen me nga haan kami perfecto ket adda dagiti gundaway nga haan me nga ammo ti mamakawan. Palagakan nakam kadi kanayon tapno iti kasta masursuro me nga ibiyag ti mamakawan. Ipalagip mo kadi apo nga pagsayatan ti mamakawan tatapno in kami magunod kadagiti aglablabunan nga grasyam. Amen. Jesus, aming magtunay, nagpasulakan ka, akawanan ng apo, mga asikan.
may kadua balikas si Jay Cruz, ipaay kadatayo ni Erjan Castillo Jr. Sakbay man ngayon na ilawlawag kada kayo, pwede may kaduang balikas. Pagpagyek at kakapsat ko, kaya po tayo mga Yesus Kristo. Alaek man dahil mabundaway na agyaman kay Reverend Father Ian Chodor Agustin Bakting, agraman ti pamilyana, tanapatgan, to'y tarigagay ko, nga mga ibinsa-binsa, dahil to'y may kadua a balikas. To my Savior, GNLF, thank you. Itangaal daw umay ko, idaanon kada kayo, tipudpudno, ang mensahe ni Apo tayo nga Jesus, kas panglagit tayo manen, iti panagtutuok na, kapo medlaeng, iti araramig tayo. Kita ko yung aming nga adda dito itata, agyaman na, tayo tinay ito yung aldaw, at tatanggay tayo manen. When kakabsat ko, kin Apo tayo nga Jesu Kristo, sa wegmet ita, manipod iti daytoy aldaw, makipagyanak ito'y pudpudno a paraiso. Independent Church of Filipino Christians, Aglipay Memorial Church. Kakapsat ko kinapot tayo ng Yesu Kristo, there are 5 P's where I am here today. Ti umuna nga ti panagpamati, may kadwa panagdaydayaw, may katlo, panagkararag. May kopat, panagyaman. Ket ti maudi nga pi, no apay nga dakit ita, ket ni pupong ti adagtoy sangwanan nyo. Kalpasan kinaunday, kinawan kapadpada na at tuok a sinagaba ni Jesu Kristo, kabayatan iti sasangbay na as ibabaklay ti krus, kay di mismo a krus nga inawit na, ken isang at na isumetlaeng di krus nga nakailansaan na kengkuana. Manipod nga rod itingiwat ni Apo Jesus nagaon ti umuna a balikas a kinunana, Ama, pakawanen ida kadidaan mo ti aramiden da. Daytoy a balikas ni Jesu Kristo at nakaibinggasan ti kasaunay panagayat na kadatayo nga tattao, impatlik na tibiyag na kadatayo. Babaen tisan na nga panagkitakit amatay gapu kadatayo, at pinaneknekan na iti muna nga sinauna, kas masarakan tayo iti Ebanghelyo ni Apostol San Juan, Kapitulo 15, versikulo 12, at patingga iti 13 a kinunana. Agkiinayat kayo, akas panagayat ko kada kayo. Ti katalukan nga ayat nga ipakita tinaysa nga tao, iso iti pangipaay nga iti biyak na kada kayo, kadigiti gagayem na. Gapu iti daytang ayat, saan asin kenteng kuana, tigura kadagiti ng dangrag kengkuana. Imbes agurat impay na, tinatanok nga ayat, kas paneknekan a kinunana, Ama, pakawanem ida, kadidam mo, ter aramiden da. Forgive them, Father, because they don't know what they are doing. Kalpasan ti muna a panagsaon ni Jesu Kristo, iti addan as ibibitin iti krus, nagbibingayan digiti soldado ti arwaten ti Apo, ket awan nabati iti bagina, no dilaeng tinaiputipot iti patong na. Kadagiti kastaunay nga kaaduna nga tao nga daidi tigayta nga lugar, at dahil sadyay iti maragragsakan, ti magikita da nga panagsagaba ti Apo. At 12 words translated in English, I promise you that today you will be in paradise with me. Ti Diyos masiknang unay dagiti pamilya, dagiti napudno ken matalek anaganat amang salaknid ti pagtaengan ang nabangon tinatibker nga pundasyon tapno maliklikan ti pagamkem wenno pagpeggadan iti masakbayan. Iti ugali ken kababalin
iti agkabanwag. Isu iti takkel nga sarming, amang ipakita no sa sino dagiti naganak yung kuwana, wenno anya klase e pamilya iti nagtaunan na. Kakabsat ko, kaya ako tayo ng Kristo. Adda kayat ko nga ibinlay kada kayo nga istorya iti may isang agkabanwag nga naaksidente ken adda iti nakana nga kasasaad. Tatang nga isurum sa amin ay abanag kanya. Panagulbot, panagtakaw, panagpinggit ti baraha, panakiriri, panagagom, panaguper, iti arak ken sugal, panagkusit ken sao, naturay nga sao, aramid ken kababalin, nga hindi mo pa insuro kanyak no kasano iti matay. Isurong kanyak no kasano ti matay. Isurong daras kanyakon no kasano ti matay. Tatangket matay akon. No pa iti ama ket di na insuro ti anak na kadagiti dakes nga ugali ken kababalin. Nagbalin ti ama anak sarmingan ti anak na kadagiti aramid na adakes. Gaputa matmatayan ti anak ti maudi agundaway na at dabanag nga kayat na nga amwen no kasano ti matay. No kasano aparmeken na ni patay. No kasano aliklikan na ni patay. Dahito yung anak mabalin nga adu iti nang nangigan na may papantay patay. Ngayon, di na inikan, ti kay papanan. Gapu, tama kumikom, kad kini adda, ken kuwana nga ugali kay kababalin. Di na inikan, tinauneg, wenulaw uneg ka importansya, nga adda dita agin inom, wenno makisugal. Mabalin nga adda, iti sidong ti barkada na, wenno iti ababa nga sao, makumikom, nga mga ayam o manglanglang ay si pagarteman na dahil nga biyag. Ngem itan tamagmatay kasano tatang kimatay adu apay ang matay ti tao tatang anya iti pagbanagan ti tao kay nung kalpasan nga matay. No amirisan tayo ti saludsod iti agkabanwag abat matay at gabuteng ti kaunggan na at amak na noan niya ti pagbanagan na at dadakkel nga aligagaw ti kaunggan na tanumatayen iti dayta nga kanito tamabalin nga maamilis na ti bunga ti nararamid na mabalin ang maligit na dagiti nang nangig na kaibapanan ni patay wenno pagtungpalan ti kararuwa ti tao numatay. Masaludsod na ti bagina bukas bilang man matay sa dinno ti pagtungpalan ti kararubana. No, mapan ijay langit wenno iti agnanayon apan nakadusa. Ti panagkid daw na iti ama iti panakilaw-lawag ken kuana no kasano iti matay ket kid daw ti maysag nagpatulong. Agpapaarayat iti maudi agundaway na iti rabaw iti daga. At pagpakaasi tabareng may kanpay iti gundaway na nga mga muno apay ang matay ti tao ken pagtungpalan ti kararuan no matay. Anya iti namnamain tayo nga sumbat iti ama iti saludsod ti anak nga matmatay. Maet nga ta ti ama itirik na ti anak na nga matmatay at dan nga ta panagbabawi ti anak ken kastamet ti ama. Ti pamatig imaysa nga ama iti anak must be in a way that nourishes and develops him in all aspects possible in according with rationality or in the case of Christians in according with biblical principles of love. A lover in a relationship as in the case of a father loving a child must light in a life of productive and positive accepted within the bounds of rationality and truth. Therefore, love must not exist in a relationship for illicit purpose like deceiving or any other evil. Dayta kumangarod kakabsat ko kay napatod Kristo ti pagpampanunutan tayo nga magsukisok no anya ti pakanaigat ti patay ti biag ti tayo at ti biag saan nagbaon at ti biag
Bulot tayo lain kinako tayo nga Jesus. Gaputa bulot tayo masapol nga ipulag tayo. Gaputa na ipagpabulot tayo nga awan tulaw na. Awang pakapilawan na. Ket masapol met nga rod nga ipulag tayo. Kengguana nga awan tulaw na. Awang pakapilawan na. It's not yet too late kakabsat itang ti panagbalbaliw. Pananglaksid kadididtakes akababalik ken ugali tapno dahil nga bulot tayo nga biyag. Bulot tayo nga kararwa. Ket mabilang nga awan tulaw na, wenno mabilang nga nagalus, nga awan tulaw na, isang uwanan ti Apo. Talaglagi pen tayo, anyaman nga oras, kanito, wenno panawen, alaen mo pasubyan ni Apo Diyos, deta nga impabulod na kadatayo, abiyag, dagiti naturay, man nakabalin, nalastog, dagiti napalangguad, napangas, dumteng to ti panawen, nga mapermek kayo, ket ingkay to akong pable. Ingkay to agluawen og sangit tinalimed tadiyon to balastugan ti bileg ni kaparsuaan. Singiret to ti konsensayo kabayatan ti panagsalog ti pigsayo abuyugan ti sakit ken panangbaybay-a dagiti mismo nga gagayemyo agraman dagiti kameng ti pamilyayo. Intun dumteng dayta nga panawet. Kada kayo awagan nyo ti panakabalin ni patay. Ngem din tudungteng ka na kayo, tadi ipay dinteng ti panawin nyo nga aginana. Adun to arigat ken tuok ting kailak amen. Adun to akitang kan alimuteng ti umay ka na kayo. Banag a masapol nga panunuten kan emirisen digiti naturay nga tamsit na palangguad na agom ta saan nyo ako ko amin apanawen. Saan nyo ako ko tilubong mapaggargarawan nyo. Dumteng to ti panawen, ngagpatingga amin dagita, nga kababalin nyo tagururay tingarap ni tanem, itong tumunggal may sa kada tayo. Tiragragsak gapo kadagiti nagaramugang nga wagas, ken kababalin at balindan to amin nga sennaay, at bukaw danto. Inda sa wiko ban ay, ket masukatan to, itiladingit, ken babawi, tama miris danto, tibindot, tiwagas, ipanagbiagdan. At babawi, tagdadakkel, abanag, anang baybay-a, ti panang teripato, ti kararwanan. Nagpanakkel unay, iti sangwanan, ti namarswa, ken kuana, ken dagiti tagtao. Pinagpanakkel na, ti adat, ti ken kuana, nga kinabaknan, adal, turay, ken gagayen na. Itun matay ti kasta nga tao, makapagpanakkel to nga ta, iti kasta ken ni Apo Diyos, iti adal, turay, ken gagayen na. Makatulog to nga ta, iti adal, turay, ken pati gagayen na. Iti dahil yung aldaw, intayo, lagipen dagiti pito nga naudi nga binalikas ni Apo Jesus idin anak kabiti ni De Cruz. May palagit man kanyak DJ kasasaad ti dua nga kadwa ni Apo Jesus ani ilansa. Ni estas iti kanigit na akinon kunana aren't you the Messiah? Save yourself and us. Ngem simong bat idimas nga day ti makanawan na kinunana. Don't you fear God? You receive the same sentence you did. Ours, however, is only right because we are getting what we deserve for what we did. He has done no wrong. Ni estas may nga man nanakaw. Ken birko. Takawin na, ti makursunadaan na, tapno at na malako na, nga pangwartaan na. Igatang na ti arak, ken pangipip na, itigartem, ken rukso tilasat na. Ni estas, adi namang pulos nagbabawi, kadagiti inararamid na. Numampay, ubaw, ken kuwana, dagita nga banag. Kadigiti nga panawin nagungar ti kinatao ni estas. Kadigiti mananakaw, takawin kadigiti karubada,
usarenda ti saan da nga kwarta tapno at dalaeng pangsuportada dagiti bisbisyo da ken pang-FF da kadagiti garten sila sagda. Usaren na pa iti sao ti Dios nga pangabbong iti dakes nga aranid na tapno sasao da kunam lang no di da makabuong ti baso. Intun umay tinangato nga ukom malastugan ng tungata, matakaw ng tungata, iti gundaway na tapno makaliklik iti iketdeng ti ukom. Anyan to ti kuna ti ukom. Kumadayo kayo kanyak, da kayo na inlunod ti Diyos. In kayo iti nanayo nga apoy nga naisagana ti Diablo ken iti angheles na. Maukum daamin akas mayanurot iti aramid da. Ngem nakabutbuteng ti pagbanagan dagiti traidor, dagiti takrut, dagiti naderrep, dagiti abusar ti kwarta, iti aking kwarta, dagiti mamamatay, dagiti aming nga ulbut, dagiti mannanakaw, agyandan to ijay danaw asumsumket nga apoy ket nasupre nga isu iti may kadwa nga ipapatay. Iti adda iti makanawan na nga nailansa ket Dimas nailansa gapu iti panakiraman na tilakkel ariribo. Dimas ang nilansamet iti krus gapu ti kinaubaw dagiti aramid na. Iti kaadda na ang nakailansa na a krus nabalinan na kadito naglasto nakatulong nga talagiti gagayem na naamiris ni Dimas no upaw amin digiti nararamid na. Iti panakaamiris na digiti kinaubaw digiti nararamid na nagbabawi nagkararag nagsangit at dimawat itulong kay kahasi iti kinunana. Remember me, Jesus, when you come as King. Jesus, laglagipen nakto kuma, into numay ka, akas ari. Basit abalikas, ngem napudno, nagbabawi manipod ti kaunggan, iti puso na, ken kararwana. Nabigbig na ni Jesus, nga saan nga gagangay nga tao, no pa'y adda nga at sagsagaba. Nabigbig na ang maikari nga maasitgan itikas kenkwana ang managbasol. Maikari a pagdawatan ti tulong ken taasi ti amin a panawen. Ket saan anapaay ang nakagunod ti bendisyon ni Kristo at tati manipod iti bibig ni Jesus. Inikan na tinamdaman ni Dimas iti kunana, I promise you that today you will be in paradise with me. Kari anak nuan namnama, kari ang maipaay kadigiti tao nga umawag ken Apo Jesus. Awag anapudno, awag nga sang nasasawen ti dila ti tulang na, no diket nagaon manipod ti kaunggan iti puso na anapukuyugan ti pudpudno apan nagbabawi. May saa kari ang maipaay kadigiti at pakawan asibubudno asibugan ilulua ti pudpudno apan nagbabawi. Duwati klase ti tao ang makabasol. Umuna DJ saan na nga pagbabaw yan dagiti nagbasulan na nudiket at adda nga agaramid ti pagbasulan. Kasta ti ko natin Tagalog nagkasala na nila lang ako, lubos-lubusin ko na. Nagbasulak met laingen, nayunak laingen. Kadagiti kasta nga panagpampanunot na sa andan nga pampanunutin, tidumtekto, kadakwada, kalpasanday ito ebiyag. Kakabsat ko, saan ko madaytoy, titulagan tayo no dikit, agaramid tayo, nasaya tapno ko ng tumet ni Apo Jesus kada tayo. I promise you that today, you will be in paradise with me. Manipot iti dayto yung aldaw, makipagyang kanto, kanyak, ijay paraiso. Tuladin tayo kumani Dimas, adimawat, itinapudpudno, apan nakapakawan, ken nakauray ti parabot. Napuko naman, tilang ay dayto yung abiyag, ngayon inikan ni Jesus, itinaragsak, ang kasasaad, itinagkay sa abiyag. Nutulayan tayo ni Dimas, ti pamati, anyan ko nati, nangatong ukom, umay kayo, na kayo abinendisyonan, tik ni Amak. Awaten niyo ti pagarian, ang naisagana kada kayo,
manipod ti panakaparswa ti lubong. Kakabsat ko sakbay man nga inakibusan dito yung ikadwa nga balikas, ipatsyan kay man ti nga saludsod. Asin no ti mayak nga makipagyan ni paraiso nga insagana ni Apo Jesus kada tayo. Ulitik kakabsat ti saludsod ko, asin no ti mayak nga makipagyan ni paraiso nga insagana ni Apo Jesus kada tayo. Itayag naman ti makanawan nga ima na ti sino ti mayat nga makipagyan ti paraiso nga insagana ni Apo Jesus kada tayo. Ay. May kadwa nga saludsod, asin no ti mayat nga umuna nga mangala ti visa ken passport na nga mapan makipagyan ti paraiso nga insagana ni Apo Jesus. Kaya nasawen, manipod iti dayto nga daw, makipagyan kantukan niya, iday paraiso, na imbag amalit tayo amin. Kumararag tayo. O Diyos nga Apo, Apo mi, amangan nga makaliliwadag ito'y asasao. Dakam nga rod, awan mi, awan kalikaguman mi, isulaeng, adawatan mi, ken ayararaw mi, ken ka. Iti amin aray-ray mi, kararwa mi, nga isubli na kam, iti panakipagyan mo, ken danusak na kam, dagiti ado abas basol mi. Tapno may karikam nga mangnibi, nga ayat mo, awang masabol mi o ama, awang kalikaguman mi, no daan kami, di ayat sabay mo ma.
May tatlo kabalikas si J. Cruz, babayan kay Mrs. Elisa Salvador. Naimbag nga aldaw, Biyernes kada tayo aming kakabsat. Saan met siguro nga dakes tiugisen muray Biyernes Santo aya kakabsat. May I request you that tap the shoulder of the person beside you and tell them, duatang tuman no sumaruno nga Biyernes Santo na. Iti asidek ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana, ikabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Idi nakita ni Jesus ni inana ken ti adalan na adungdungwen na. Kinunana ken inana, babae, adtoy ti anak mo. Kinunana met iti adalan na, adtoy ti inam. Iti dayta nga oras inyawid ti adalan ni Maria tapno agtaeng iti balay na. Daytoy kakabsat ket mabasa iti libro ni Juan kapitulo 19 bersikulo 25 agpatingga ti 27. Daytoy met ti maikatlo kadagiti maudi a balikas ni Jesus nga isu nga inak ipinsa-pinsa itang aldaw. Iladladawan ko ditoy panunot ko ti itsura ni Jesus iti ipagana dagita a balikas ken ni inana. Panunutek no siyak siguro ni Maria, diyak siguro maigawid tiriknak nga agrumaap. There may be no exact or enough words to describe the pain and agony Maria is feeling then. Tatay ko nadan, maminribo ti sakit na ti maawanan ti anak na. Itibiyang ni Jesus, no man pa'y nasakit kanya na nga panawan na ti inana, nalag-anan riknana iti makita na nga adda pangibilinan na ken ni inana. Mayat ta napakadaan ni Jesus ti papatay na. Nakapagbilin pay lang. Ngem no ngarod ti anak ket pumanaw akasla apagdarikmat. Anya nga tan ti sakit ti marikna ti ina. Dua abulanen ti napalabas iti tungmusay ni manong ko. Nakita no kasano ti ladingit ni inami. Inpukpukaw na keninik ikis na. Ti sakit tinakem na. Nubuna, tadimin nakita ti pakakay na. Saan man la ang nakapakada, saan man la ang nakabilin. Ngem ni Jesus nakabilin pay lain. Babae, adtoy ti anak mo, kinuna met ti adalan, adtoy ti inam. Iniulit-ulit ko abinasa dagita abalikas kakabsat saan nagaputa jak ammo kaipapanan na. Ngem amamirisek no anati kayat asawen ni Jesus kadagita ain balikas na. Ipalubos yuman nga rod kakabsat takuyugen dak nga agreflect kadaytoy abalikas ket ibinsa-binsak man daytoy iti konteksto ti familia. Iti nagasawa apuhan adagos nga naikan kami ti anak.
Gaputa umapalak nga maaddaan ti anak adagdagos kanayon ko nga ikararan idi nga sapay kuma taikan na kami ni Apo ti anak saan anasisitan no babae wenno lalaki. Basta nasalunan. Ken uray anan tuman itsura na wenno pagbalinan na ayaten min tulatta. Dagita kakabsat ti linaon ti kararag ko aging gana nga nagsikog ken na iyanak ko ti maysa an nalungko nga lalaki. Malagip ko launay ti mo na abalikas ni doktor ko idi parabaw na tay anak ko dito'y barukong ko. Ma'am Liza, may cleft lip si baby. Ti saludsud ko adagos idi makasaon tumit laeng dok. Asinong batan na met ti ay oo naman bibig lang naman hindi kasali ang gilagid. And so I say thanks God. Yang maasi ak ti anak ko ta adapigis ti bibig na. Medyo papasulik ti bagik. Idi baka kunak adda naraamit ko amadi. Isu ang nagbali na kasyay ti anak ko. Ngem numan pay kasta kalpasan ti makatawen pinaoperaan mi isuna pinadakkel mi ama nagbuteng ti Dios kinadapamati na ti bagbagina. Kaasi ni Apo inunod met a makikita mi ti maysa a nanakem nasayaat natulog nalaing ken nagwapo nga ubing. Dayta ti maysa kadagiti adu a pagyamyamanan mi ken Apo Dios gaputa pinatgan na kami a maaddaan ti anak. He is a gift from God, therefore we need to treasure him until the day that he will claim his ownership to my son. Ti maudi a maikatlo a balikas ket mangipalagip kada tayo dagiti banbanag a naibilin ni kada tayo. Naggasat ni Maria ta adda mapagtalkan nga adalan ni Jesus a nangitalkan na ken kuana. Iti konteksto ti pamilya, ipagpaga ti Diyos kada tayo, ina, daytoy ti anak mo, anak ko, daytoy ti inam. Saan tayo a pinili dagiti naganak tayo? Kastamit asaan ada tayo tinagpili ti agbalin nga anak wenno anak tayo. We are both gift for each other. Sika ti ina a pinili ni Apo Dios para kadagita anak mo nga agdama ita. Kastamit a isuda ti inted ni Apo nga agbalin nga anak mo. Ket kayat mo man wenno saan ti relasyon nyo ket paspasin kedan ti pamati nga da kayo ket regalo ti Dios iti maysan-maysa. Saan tayo ang mabalin ako naen? Apo, apay nga isuna ti nanang ko. Wenno, Apo apay nga isu ti anak ko. Adarason ti Dios no apay ket awan tayo iti lugar amang question kanya na. Dayta ti makunkuna a destiny. Ngarud, aywanan, ayaten, irespeto, talibenen, ken pasantaken tayo ida. Ala siguro adu dagiti panawen nga questionaran tayo ti Dios no kasta nga adda makita tayo nga apalan tayo. Aglalo no tay kayat tayo nga talugading ti maysa nga anak wenno ina, ket makita tayo iti sabali nga saan tayo a makita kadagiti ina wenno anak tayo. Ngem ana ngarud, ket da tayo ti pinagtumpong ni Apo. Dakkel ti panagtelek ni Jesus iti dungdungwen na nga adalan na, taintalek na kenkwana, tinapateg nga inana. Amuna nga adda, tinatalged nga tao ti inana, apanawan na. Kastamit nga amuna, nga ti adalan na, adda itinatalged nga tao, nga isu ni Maria. Amwek man lang kakabsat no sino kada tayo ti ina ditoy. Awansa. Wenno manumet tinaitalek kada kayo nga anak. Naggapuman kada tayo wenno saan. Siguro adda maysa, dua, at adungem dua, wenno sangapulo, wenno adda dupay. I believe that the more children you have, the greater and bigger trust and respect God has in you. Because when you entrust a person to someone, it only means that they have great respect in you. Isu ang masansan nga ibaga ken ninanang ko, wenno di inay ko, ang nagdakkel ti panagayat ken panagtalek ni Apo ken kuana, tainik kan na ti sangapulo nga anak nga inaywanan ken tinagiben. At damay sa adani wa magusgustuak apaulit-ulit ko abasbasain. Ti title na daytoy kakabsat ket on children. Insurat ni Khalil Gibran, kastoy ti tinaon na. Your children are not your children. They are the sons and daughters of life's longing for itself. They come through you
but not from you. And though they are with you, yet they not belong to you. You may give them your love, but not your thoughts, for they have their own thoughts. You may house their bodies, but not their souls, for their souls dwell in the house of tomorrow, which you cannot visit, not even in your dreams. You may strive to be like them, but seek not to make them like you, for life goes not backward nor tarries with yesterday. You are the bones which from your children as living arrows are sent forth. The archer sees the mark upon the path of the infinite, and he bends you with his might, that his arrows may go swift and far. Let your bending in the archer's hand be for gladness, for even as he loves the arrow that flies, so he loves the bow that is stable. Pilinaon ti daniw kakabsat, ket pamalagip nga dagiti anak tayo, ket saan tayo ida akabukbukudan, takunada, timalan dalaeng kada tayo, anaggapu kenapo Diyos. When ay ayaten tayo ida, hindi tayo mabalin nga ibaga kadakwada no anatirembeng apanuluten da. Obligasyon tayo nga padakkelen ida anyaman tilangada, kababalinda, ken kinatao da. Kunapay ti daniw a maiyarig dagiti naganak akasbiat or the bow. Tati anak isugamet ti sima wenno ti arrow, ken ni Apo Diyos ti mammana or the archer. Ti mammana kitaen na ti papanan ti sima, babaen ti panangguyod na nga nasaya at ti biyak, tapno iti kasta makadanon ti sima, ti inapapanan. Ngem numan pay kaya ti Diyos at umayab anasaya at ti sima, kayat namet nga tibiyat, ket saan unay amabinnat, tapno iti kasta, iti samaruno nga inapanangguyod sa adanto payla, tiksana. So you see, my dear friends, God is always there, for He equally provided us with stable bow to make sure that our arrows will reach their destinations. Ngem adda dagiti anak nga manglaksit kadagiti naganak ta, wenno naganak amang laksit kadagiti anak da. Nauneg man wenno narabaw man ti rason, iti imate ang ti Diyos saan anasayaat. Iti na minsan nakalman nagpanik kami apo ijay school, damay sa nga estudyante mi, nagtalaw ijay pagtaingenda. Iti tenga ti rabi, ket nag-attempt ti suicide, isunapan mi sinapsapol. Nagtalaw tatigapuna, kanayon nga ibagbaga ni nanang natikasto. Apay si kapay na tinagbalin nga anak ko, ken apay paylaan na iparswa ka. At subliak man lang kumati panawen, saan ka kuma nga inyan anak. Dakkel ti pamati joy ubing ti Diyos ngem kadagita abalikas akan kanayon na amang manggigan, kinwestiyon na no akpay supay ba nga adda ti Diyos. Adamit sa bali nga pasamak nga mismo asyak tinakaimatang. Adumay sa nga estudyante adipulos umay tinaganak na nukas ta amit meeting. Ti kanayon na nga ibaga, badi masango ni nanang na wenno tatang na ti umay. Gaputa ti mabalin nga saan ko ang makita dagiti naganak na siya kon a mismo tinapandimmanon ijay balayta. Naamok nga saan nga ibagbaga ti anak da, nga damit meeting wenno pakasapulak kadagiti naganak na. Ta ti kanukunana, di kayo umay ijay eskwela ta kababain no makita da kayo, jak kayat ti maibabain. Kunakan ti anak ta. Ningamin nanang na ket nabunsek ti may sa amatana gaputi aksidente ket ni tatang na pukulmet ti may sa nga imana. Kakabsat, ada kading kastoy apasamak ti biag tayo. Tay di tayo maawat nga iso ti ina tayo wenno di tayo kayat dagiti anak tayo. No addaman ti panangilaksit tayo kadakwada ket kaipapanan ti madi tayo met maawat ti inted ni Apo Diyos nga andungen tayo. In this Lenten season, may we reflect on this third last word of Jesus. May we accept the challenge He has given into us. Titalek ka inted na kadatayo, akabulbulon ti panagayat na kadatayo, ket in tayo po maipatek, gapu tanagasat tayo, tainikan na tayo, ti gundaway nga maikan ti nagpaiduma a responsibilidad.
Ket laglagi pen tayo kuma, iti sinauna, iti babae, at dadtoy ti anak mo, adalan at toy ti inam. Tapno intundumteng ti panawen nga innan alaen dagiti tao nga intalek na kada tayo. Ni mananang tayo, wenno anak tayo, si papanakkel tayo to nga mangipulang kanyada, tanaaywanan na ayat, kinadungdungo tayo ida. Ket datayon tumit ti agko na, apo, daytoyen ni nanang ko, apo, daytoyen to'y anak ko. Kumararat tayo. Diyos aman nakabalin amin, isuro na kami kuma ang mga klon, iti amin, abilin mo, ket maipatungpal mi kuma, akas ti pagayatam. Amen. Buwan ang Jesus, umay ka. Ito puso't at naed ka. Ikutan tibiyag ko ket kararwa. Tanjak to may sinaken ka. Itong nagkatuwapo, karabayan alangay tunong. Tapang serbiyak at sipupuno, maginggang tumpang tibiyag ko. Tapinayat mo, isuang po tibiyag ko. Et di asim, isuang po tikiret ko. Et ibilin mo, isuang po tibagnos ko. Magtulong kinapuno. Tapinayat mo, isuang po tibiyag ko. Et di asim, isuang po tikiret ko. Et ibilin mo, isuang po tibagnos ko. Magtulong kinapuno. Silamang paputi panulong ko. Pagkindang kadinakin ko. Biyagin mo po daytoy kinakurapan ko. Titalak ko ken ka idatun ko. Iyawat ko ken ka ti amin ko. Surong kalapuladipen. Di may kauban na balikas, babayan ka ni Miss Vera Joy Susain Baldonado. Diyos ko, apay-apay na ipayaan. Kasanguan nga nagmudo iti tawen na 2019, nadamdamag tayon iti kabarbaro at sakit. Ana para saran, dagiti tattao sa Alzheimer. Ipagarup tayo nga kaslang gagangay lang, haan tayo met nga mairaman, manuman ano. Pinapugan tayo iti tawen 2020, ket at-adda nga sinikat tayo ta sakit. Ket natawagan pa yan iti COVID-19. Han tayo aninamnama when uray man sang kabagsit. Han tayo nga napanunod nga uman iti pandemya. Nairiket dagiti ridaw iti pagtaingan. Ato dagiti naawanan iti trabaho. Ato dagiti nakapasar iti nakaro at rigat iti pinagbiat.
Ato dagiti opisyal nga nailunod, gaputi kinaawan, iti ayuda, ket adumet dagiti pinmusay, nga haanen, nakikita dagiti kanan iti pamilyada. Kas man lang iti nga, patingga dagiti nga aldaw. Kas lang inaldaw-aldaw, nga bidyag tayo iti kasipngetan, ket awan iti dawat. Naramid tayo nga taaminen, apa nagkarkararagen. Naawagan tayo nga amin ti sa santo ken sa santa. Nagkalyo nga dagiti tumtumeng tayo nga nagparparin tumeng iti pinagkarkararag ngem apay kas lang awan sumbat iti Dios. Limo kayo iti sitwasyon nga magpagbit lang gayam, takas lang ayuda nga at gamit gayam second ken third wave ti COVID. Haan pa'y nga nakarecover dagiti tattao iti rigat iti pandemya. May manen iti ASF nga sakit dagiti taraken a baboy. Adu dagiti nagsangit iti kastaunay tadetay namnamaen da nga tinataraken iti manu a bulan tapno ilako kuma tapno mapaadda ti kwarta nga igatang dagiti masapol iti pamilya ket na kuryente. Natay ket na ikali. Siguro kada ito ay mapasamak iti nagpagimungan tayo na kuna iti naminsanen when nukaanlaan namin pinsan. Binaybayan na tayo ngatan ni Apo Diyos. Ni Apo Jesus iti may kapat abalikas na i-cross ket kas man lang maikontra kadagiti panursuro na nga maadaan tayo iti panagtalag iti Dios. Tahaan tayo nga baybayan. Haan na tayo nga baybayan. Nga iti Dios, sakbaypay iti intay pinagdawat ken amunan dagiti masapul tayo. Ngem dagiti balikas ni Apo Jesus ket balikas iti maysa a martir. Na isurat met tayong itidaan at ulag iti libro dagiti Salmo. Binatos 20 ket 2. Tunggal Hudyo ket ammo na dagiti abalikas. Ngam ni Apo Jesus, mabalin nga kayat na met nga ipakita ka dagiti tattao nga iso. Numan pa'y Diyos ket nagpakumbaba ket nagbalin nga adipin ang matutuo. Ngayon tinapintas nga pagpanpanunutan tayo kakabsat, ket pudno nga tati Diyos ket baybayan na tayo. At tatagiti kakabsat nga no sumangumbay iti parikot, katakatsuat, at lalo numarigatan daket kas lang mapabasol pa iti Diyos. Numaminsan po na tayo nga iti pinagkarkararag tayo, apay metlaeng Apo, nga awan metlang sungpat kadagiti karkararag ko. Malagip ko man iti istorya ti maysa nga Apo padi, nga nukano tunggal basaen nakin ikararag na dagiti napisok, iti petition box, iti parokyada, ket makaisisem, ken haan na nga ammo ti panunuten na no, maasan when makakatatawa. Itay may isa kadagiti petition letter ket kaspipilinaon na. Apo, amom akanayon na kamakingisa ket agdatdaton na iti ditakkel nga amang iti sabali. Mangmangtedak kadagit agpalpalimos. Numasapol iti donasyon iti simbaan, mangtedak nga sigod. Rinabiinak pa nga agluwalo iti sango rosaryo, ket aggat atendarak kadagiti amin nga aktibidades iti simbaan. Ngem apay di kamet lang sungbatan dagiti dawat kon para iti pamilya. Binaybayan na kam kadin. No di mo pay lang sungbatan dagiti karkararag ko, isardeng kon iti agdaton iti takkel. Numaminsan pabasulen tayo pa iti Diyos, numarigligatan tayo. Ngam laglagipin tayo kung mga tirigat nga paspasaren tayo ket maigapumet laeng kadigiti basol tayo. Tano kumahaan ba nagbasol iti tao sigun iti istoryamet laeng da Adan ken Eva, mabalin tayo nga kunaen nga haan tayo kumaagligligat no haan da nga nagbasol ket haan tayo ang marikna
nga dagiti nga iti Diyos ket binaybayan na tayo. Ngem kasano nga ruden dagiti tao nga nasingpet nga haan damet ag kararamid iti dakes iti sabaling. Haan damet nga manggundaway ngem no apay nga dalan damet iti nakaro ang panunubo. Pinaybayan nga tamet iti Diyos ida. Haan kakabsat kamabaling nga ti Diyos inasubsubuken luwasano kabailan da nga agbaling nga nasayaat nga tao. Uray nurigat ken tuok ti indan paksaren iti pinagpiyatan. Ni Apo Diyos, han na tayo nga baybayan ket pulos nga dinanto nga aramiden iti kasta. Pinarsuan na tayo iti Diyos akaasping na isut kapuna nga na iduma-duma tayo kadagiti amin a pinarsuan. Ti Diyos, iparik na nga itirigat wenno tuok tapno mapalagipan tayo kadagiti aramid tayo. Kadagiti aramid tayo metlaeng wenno kayat na nga subuken iti pagpatinggaanan iti kabailan tayo nga aganos wenno agiptor. Ay ayaten na tayo iti Diyos, taing bilang na tayo nga anak nga numatpay pinarsuan na tayo lang. Umay dito'y lubong nga nagisuro ket nagpatulad, nakilanglang uray pa'y kadagiti managbasol. Impakita na ken at tultuloy nga ina ipagpakita ayat na kada tayo. Haan man nga ited ti sungbat dagiti karkararag tayo, haan naman nga dukaisan dagtirigat tayo nga insigitan. Ngem ti Diyos adda nga kanayon sorpresa na nga magtegragsak kada tayo. Haan lang nga iti material awagas, ngem mabaling nga iti salon at tayo. Pamilya tayo, yan nagdudumapay nga aspeto iti pinagbias tayo. At kamang latta si tatalek iti Diyos tapudno nga mangayat ken mga nangaasi nga matayo amin. Kumararat tayo. Apo numan pay adu arigat iti income sagsagraben iti inaldaw-aldaw nga aglabas iti biag ko. Ammo nga di na kami baybayan. Adda ka nga kanayon nga siya ayat, amang ipaay iti kaasi kada kami, uray pay iti kudan iti kinadakes mo. Apo ipalagit mo kadi a kanayon kada kami, agtalek kami ikanayon iti sirip mo. Tanapin pintas iti pagayatang ngem dagiti at dakata kami. Siya'y nakikinig sa bawat hinaing. Magmasid at mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nababatid mo ba na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya ay buhay. Manalig ka.
ay muling mabibigkas. Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya ay buhay. Manalig ka, manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya natutulog, hindi siya nakakalimot kay Jesus. Manalig ka, manalig ka. May talima balikas, babayan ka ni Raj Kirby Punigin. Iti libro ni Juan, Kapitulo 19, mangrugi di versikulo 20 ket 8, agpatingga ti 20 ket 9 a kinunana. Itinalpas daytoy, agsipud ta amo ni Jesus ang natungpalen dagiti amin a banbanag. Tapno matungpal iti ti surat, kunana, mawawa. At itchay iti may sa aburnay anak no ti suka. Ket inpasagipsep ta ti may sang espon hati suka, ket inkadil da ti murdong ti may sang asukdal, ket ingaw at da itingiwat na. Dahiti kakabsat, ket iti may kalema nga sao, kadagiti apito nga mauti abalikas ni Apo tayo a Hesu Kristo, payat ti panakailansa iti ayan iti krus. Sakbay daytoy, isuna ket nalati ko itinamin adu adarat. Nakoronaan ti siit. Pinagpagkat dati nadagsen a krus. Namidlo ana idaramudong sa nailansa ti krus. Ijipante kalbaryo ti agarok katengaan ti aldaw. Dagitoy kakabsat ket dagitay naintawan nga rason no apay nga isuna ket mawaw. Itimet na espirituan nga rason na kakabsat, ket mawaw ni Apo tayo a Hesu Kristo, kaputi na datsen, nga nakapariknaan iti tangken ti panagpuspuso, kinaulpit, ket kinaawan ti pamati, iti tattao, nga adda iti eglawlaw na. Dagiti soldado a Hudyo nga nang parparigat kanyana, ket simbolo, ti panakaidagmel ti tao. Ken ti arag nga impainom da kanyana, ket simbolismo ti kinaado abasol tayo. Dagitoy ti pakaigapuanan na no apay akayat na tayo ay salakan ni Apo tayo nga Jesus. Inted na di biyag na tapno maited kadagiti tattao iti danong ti biyag nga makaited iti amin nga un-unnoy ti puso ti maysa kin maysa. Ngem anya iti insubad ti tattao kanyana, panakatugnar, panangirurumen, panangikuspil, panangidupir, ken kinaawan ti panakaawat nagpatingga ti kamaudyanan na. Ingka ita nga panawen, mawaw ni Apo Jesus kada tayo. Ti pamati tayo nga may ayo isuna, no umay kayo ti pinuminggo nga makimisa, inaldaw nga aglualo, ket agpakasanto ti sangwanan na, ket saan ang dagitoy iti bangbanag ang makapaisen lang kanyana. Natay isuna gapu iti pasbasol tayo. Saan tayo apresko adanong no diket na alsem nga ara. Ket ti kastoy akasasaad tayo, ti
kang runaan nga iyas asideg tayo keng kuana. Di tayo kumaagdudwa no umasideg kanyana. Ket ipaga tayo amin no anadag iti pagkurkurangan tayo. No anadag iti pagkarkarigatan tayo. Ken no anadag iti pagkapsutan tayo. Ken no anadag iti basbasol tayo. At talek tayo kanyana, ket in tayo idaton, ti managpasol apagi tayo. Tapno no kasta, ket mabang-aran met ti kararwana. Tinaimpapuswan nga panagbabawi tayo, panang daw-dawat tayo ti pangmakawan, panang isubli, ken panang patidker ti pangmati tayo, ken agbyag tayo iti na indyosan nga kadawiyan. Dagito iti panbanag ang mga kapatid ti pannakawaw ni Apo tayo nga Jesus. Ti met biyang ti lubong tayo, ket literal nga mawaw tayo iti danong. Gapu iti aramid iti tao, mauawanen dagiti kabakiran, masabsabidunganen dagiti kadamdanuam, nga paginuman kumadagito ay ayo. Diyay dati nga natural na tudo, itangket acid rain, ako na tayo. Agpaiso nga tilubong, ket gumaw-gawawa ti pan nakaisalakan. Dagiti mannalon ket mawaw dati danong, nga usarenda apagsibog ti mulmulada. Makset ti pudot ken ti kagen, dagiti mulmula nga mangted kuma, itaraon kanya tayo. Iti komunidad tayo, agpurpurang tayo payen, iti danom nga mainom. Awan met ti tudo nga maipaay ken agtinna, ken agtikag meten dagiti paggalan ti danom, akas iti karaya. Inpadtupik ket ti dagiti siyentipiko, nga intinto sumaruno, nga maikagapo, tinainlubungan nga gupat ket danom. Punada kakabsat, agmula tayo, ti adu akay kayo, tapnong masupapakan, ti marikrik na tayo aputot, kintika. Ngem dito'y Pilipinas, api nga rod, adagitam na imulang akay kayo, iti ayan ti kangkang runaan nga daldalan, ket napandamit pinutol, tamadalapos, ti inda pa nagilawat ti daldalan. Apay, nasisisita ka di dagita nga nalawang nga dalan, ngem ti kayo nga mangted pilino, pariir, ken tumulong amang supilti global warming. Nagmayat kuma, no panunuten tayo, ken tinitinin nga imuna, dagiti mangipapatungpal tilinteg, no anya imang teted adu, apagsayaatan para ti kaadwan. Isang katawaan, adumet pakawawan tayo. Iti tunggal mesa, ket mawaw iti ayat. Mawaw iti panaki kang mayet. Mawaw iti panaripato ti pamilya. Mawaw iti suporta ti gagayem, kadagiti panawen ti rigat, ken tuo. Mawaw dagiti adda iti palasiw taaw, ken dagiti adda ti addayo ang lugar, nga kapamilya tayo, iti agek kin aragok tayo. Datayo anak kapasakit, tinakem, ipada na nga tao. Ket mawaw tayo, ipang makawan, ken panagkay-kaysa. Narigat ti panagyagkas, ti panagdawat ti dispensar. Ngem narigrigat, no adda dadagsen ti barupong tayo. Ama ikagapo, ti saan anasayaat, apan natilangin-langin tayo, itipada tayo, nga tao. Dagiti maawanan, mawaw dati taraon, mawaw dati pagtaingan, ken mawaw dati trabaho, nga isu kuma iti pangalanday iti panagbiag dati inaldaw-aldaw. Nagkasang man ang makitkita, dagiti adda ti lansangan, nga mangitay-taya dagiti dakulap da. Tapnon dumawat dati kaasi, iti padada ataho. Nagsakit a panunuten, no api nga, saan nga agpapada ti estado ti penagbiag
agbyag ti maysa ken maysa. No apay nga adda dagiti napagkasatan ken addamet digiti saan. Bilang nga ta kumamabalin nga pinagpapada tayo ni Apo tayo nga Diyos na napintas ti kasasaad na tapno kastakit awan ti marigriga din. Napintas ti no nga isu iti maysa nga may kagapo apagaramidan ti maikan niwas nga aramid dagiti daduma nga tattao. Dagiti biktima ti krimen mawawda iti hustisya. Dagiti balod mawawda iti waya-waya ken oportunidad nga agbyag iti nasaysayaat ng kasasaad. Itigimong tayo ita, mawaw tayo amang pasubli iti nalinteg nga dalan nga ipaay ti gobyerno tayo. Mawaw tayo iti kinapudno nga nasuktanen ti kinagamrod ken kinaswitik dagiti daduma nga pangpangulo tayo. Election manen ket dapat at kalaing kayo amang tingiting no sino ti talaga nga napudno nga agserbi kanya tayo. Ket sakbay na nga mamati kayo ti bagbagada ket utuben nyo no agpaisomet lang dagitoy wenno sagsabong lang ti laman ti dildil ada. Nagmadiman nga mangmangyeg mabuybuya wenno mabasbasa dagiti at kakaalas na akusasyon dagiti politiko. Iti tumunggal na isa. Di da ko maagkikin ng mayet, tamnon kastakit mapaduras, ken matulungan da nga pumintas ti kasasaad tayo nga umili, nga idadaulwanan da. Sa anak tayo nga agmakabutos, ngem may saak kadagiti tao nga agtutubo, nga umasasa tinapudno, kinadalos a gobyerno. Mawaw tayo iti napukaw nga dignidad. Gapuanan iti kinaawan ti respeto. At dadagiti tao nga napalaus nga daw dayawen da ipagbagida. Ket ti kayat da isudalaeng tinalaing. Ikuspil dalata dagiti padada nga tao. Ket awanen respeto da. Panunutin ti kuma a pinaswa tayo, nga pinaswa na tayo ni Apo nga Diyos, tibukod na nga imahe. Ket dayta kuma, ti maikagapo, sa no respetuen tayo, ti maysa, ken maysa. Mawaw tayo, ti kapya, ti lubo. Ikarkararagan tayo nga rod, dagiti nasyon nga madamang aggugubat ita. Tasapi kuma, tamalawlawagan, dagiti panunod da, ket agpipin na kawanda, ken agtikin na mayad da. Mawaw dagiti masaksakit iti inda panagimbag. Mawaw iti tao iti milagro. Nutun ano nga agsardeng daytoy nga pandemya ti COVID, ang mapaspasaran tayo iti nasurok nga dua atawene. Malpas ti maysa nga variant at dantuman nasuktanen at dantuman kasukatnan. At daanen ti bakuna para kadaytoy ngem saan nga uman anay daytoy nga protection para iti daytoy nga sakit. At dagiti linteg nga intay suruten kuma ngem adumet dagiti natatangkel ulo na nga madimang sursurot kadagitoy. At dagiti nagpositibong ipagbagada at quarantine da ngem agwara-wara damit ken agpapadayada pay. Di ka di uri kasano kinaanlad tayo. Kinaanlad dagiti sabali nga tattao, ket awan tumet la sardina. Taadumet dagiti awan disiplina na nga tattao. Saan kon maibinsa-binsa amin nga banbanag nga pakawawan tayo, agsipod ta adupay. Ngam no kitain tayo ipan nakailansa ni Hesu Kristo iti krus, marikna tayo itirigat na. Gapumet lang itirigat asag sa gabaen tayo ti agdama. Isu nga iti makipagmaysa-maysa tayo kanya na nga mangiyebkas ken mangipukaw mawawa. Kumararag tayo. Apo mi nga Jesus,
adu dagiti pagpurpuranan ni Kenka. Adu dagiti banat ang malipatan mi nga aramiden, nga isuda kumatirumbeng ken kang ronaan na. Kas ti panagayat ti pada a tao, ken panagbalin ang napudno nga adalang. Apo isuro na kami nga rod, ket iturong mo ti panagbiag ni. Tapno ti kastaing kang marik na, ti kapya nga agkapukeng ka, ket marik nami, dagiti kaunggan ti puso mi. Ti pan nakakontento, taadda ka kada kami. Ket sika, ken ti ayat mo, isu ti kabatnangan, karumbeng nga adda, ket maan nga mapukaw kada kami. Amen. Ti may kalima abalikas, babaen ka ni Miss Jemeline Gete. Natugpalen. Nakalaglagan man tirit na tayo no adat iti maysa a trabaho wenno na ipakumit kada tayo nga obligasyon nga naipalpas tayo. Aglalo na amo tayo nga inaramid tayo amin nga kabailan tayo ken sinuro tayo amin tapno iti kasta mairingpas wenno maitorpos tayo daytang obligasyon. No ko mga kadagiti agbasbasa wenno estudyante ket no makaturpos da wenno malpas da iti panagbasa da ket maibagada nga nagbayligi da. No dagiti met dagannak ket napagadal da dagiti anak da ket addaan dan iti napintas abiyag ket
Ken nasaya at a pamilya, mabalin damit a ipanakkel dayta nga nagapuanan da. Ken oray pa iti simple panagbiag tayo nga tattao. Kas kumait iti uneg iti pagtaingan. Nugundaway tayo iti nagluto ket nabsog dagiti kabalay tayo sa naimas kano tinaluto. Naragsak iti rikna tayo. Kastamet iti panagbiag tayo akas maysa at Kristiyano. Amo tayo nga daamin misyon ken nakaibaonan tayo. Nagdodoma iti inpakumit iti Dios nga misyon tayo. At dadagiti na ibaon tapno agbalin ag doktor, inhinyero, abogado ken pulis. At damit dagiti na ibaon tapno agserbi iti sabali. Ngem nagdodoman iti misyon wenno nakaibaonan. Ngem may salaeng iti masapol a panunoten ken naiturungan iti panunot tayo. Tayo maibaga tayo iti Diyos nga apo natungpalen wenno nalpasen. Ngem nadadduma ado dagiti tubeng tapno iti kasta maitungpal tayo dagita misyon nga inted si Diyos kada tayo. At dadita ti panagbain, panagsadot, sulisok ti pada a tao ken nagdoduma pay. Nagdoduma man iti misyon nga may maysa iti gungun o den tayo nga iso tay panakay ayo ti Dios kada tayo. Ket maikkan tayo iti gundaway nga umawat iti inlangitan agrasya nga nagapumet laeng iti ama tayo sa dilangit. Talolaeng nga banag iti innak iburay tapno sapay la kuma ket mabalinan tayo nga iturpos dagiti amin nga misyon wenno nakaibonan tayo iti daytoy abyan. Umuna, masapol ang nakasentro lato tay panunot ken puso tayo iti dayta a misyon. Ado dagiti sulisog iti biag tayo ket inaldaw-aldaw latang adda. Ado dagiti agbalin nga manglapet kada tayo. Ngem oray kaasano kaado wenno kadakkel dagita nga tubeng iti intayo panangipalpas dagiti misyon tayo, masapol nga nakasentro latta tay panunot tayo iti dayta a misyon. Iti inaldaw pa nagbiag tayo, kanayon ang mapaspasamak daytoy. Kas kumano kayat tayo nga gipakni iti balay tayo, gapo taado iti wara. Ngem pagamuan umay te karuba ket ditan nga makitungtong, wenno makisarsalita, ket agmaritas nga agmalmalemet. Awanen, nayaw awanen tay trabaho tayo. Masapol nga at dalata iti focus tayo. Nakafocus tayo kadagiti misyon ken nakaibaunan tayo. Maikadua, agpakumbaba. Iti inaldaw-aldaw ka nagbiag tayo, ado dagiti intayo nga masabat ang nagdodoma at sitwasyon. Iti intayo nga agtultuli a panagdalyasat nga agturong iti panakairingpas dagiti mission tayo, mabalin nga adda iti panagbaligi wenno panakaupay. Ngem iti tunggal baligi nga intayo amagunod, haan ko mga iso ti agbalin a rason tapno malipatan tayo ti usto a kinatao tayo. Ket rason metten nga intayo nga agbalin ana palangguad wenno na pangato. Ado dagita pasamak ngano tay maysa a tao ket simaya at ibiyag na. Napintasen iti kasasaad dagiti anak ken ti sibubukkel a pamilya na. Ditametten nga agbalin ana tangsit nga lastok ken napalangguad nga kasman lang ti di na nga kinasapulan iti tulong ti siya sino man. Mabalin nga tan nga awan iti naawat na atulong nga aggapo iti pada na atao. Ngem addamet iti Dios iti likodan dagiti tunggal baligi. Nga iti Dios tayo iso ti kanayon ken addalatta nga mangtultulong kada tayo. Isot gapo na nga awan pulos iti maipanakkel tayo ken Apo Dios sa amin nga adda kada tayo ket aggapumet laeng ken kuana. Isu nga laglagipen ken di tayo nga liplipatan. Titikan kanayon nga agbalin ana pakumbaba. Takas ken Kristo apudno a Dios nga gapo sa dilangit nga addaan ti panakabalin ken bileg ngem nagbalin lataan na pakumbaba aging gaan na iringpas na iti mission na. Maikatlo, panagyaman. No magandod tayo iti baligi iti kabayatan iti intayo panagdalyasat nga agtrabaho para iti mission tayo, haan tayo kumaalip-lipatan iti akanayon nga panagyaman. Umunaken Apo Dios,
Taawan kabailan tayo no awan isona. Ken awan iti pudno nga katulungan tayo no di isona. Dagiti tattao iti aglawlaw tayo. Basit man when dakkel aparte iti dayta baligi, rumbeng lata ngayon tayo bigbigen dayta nga tulong data. Tanho awan dagita atulong awan met panagbaligi. Iti agyaman haan nga narigat nga trabaho. Ngem kadaw yan nga tayo nga maliplipatan iti agyaman gapo iti napalaos nga ritnang at kada tayo. Tunggal balikas wenno aramin at panagyaman dakkel iti kaipapanan na tamabalin nga isot makagapong at adun tupay iti ingka mabunun no ammom a binigbig iti tulong si Dios ken iti pada at tao ket inammom tinagyaman. Masapol ko mga rod nga amwen tayo dagitoy. Isentro iti panunot ken puso iti misyon. Agpakumbaba ken agyaman iti tunggal aldaw nga intayo nga agdalyasat nga agturog iti intayo panang itungpal dagita a misyon ken nakaibangnan tayo ditoy abyan. Awan ko iti sabali nga kayat tayo nga gunuden no haan nga iti dayta kanito nga intulaeng no dumatag tayo iti saklang na ket maibaga tayo nga Apo, inaramid ko amin akabaelak nga agpaay iti misyon ko. Nga inkainted ket mabalin tayo nga ibaga iti Dios mismo nga Apo natong palen. Ket ni Apo Dios iyawat nanto iti ima na kada tayo tapno inna ipaay iti arakop na kas gungguna tayo nga nakatungpal iti misyon ken nakaibaunan tayo iti daytoy abyan. Kumararag tayo. Apo Dios, sikati na igapuan amin abanat. Sikati nang ibaon kada kami tap nagdalyasat iti daytoy. Agbyag nga magunod iti bukod mi ambisyon ket nakaibaunan. Apo papigsaen na kang ngarod ket ipay mo kadi akan kanayon iti tulong mo ken kasta iti panangidalan iti espiritum tapno kadi tunggal addang miket ken addang agturong ken ka. Sabay lo kumaapo ta adda kalat tamang tartarabay kada kami tapno kasken Apo Jesus inkam tumet at situturet at dumatag ken kangagko na. Apo adtoyak nga nano mo nga adipen mo natungpal kas pagayatam. Amen. Sumasamo kami sa'yo, marapatiyarihanan. Panginoon, tanggapin mo itong alak at tinapay. Sa'yo po aming handog, buong puso't pag-iisip. Ilayo mo sa pananim at kukupin sa pag-ibig. Buhay namin at kayaan, sundin ang iyong kalooban. Lubos namin paglingkuran, narinig ang kaharian. Hingin ang aming dalangin, dahil alam ay tanggapin. Lahat kami pagpalain at nandun sa iyo.
ni Apo Jesus, iti tangan maninan may wakas, iti inayan na timangad sa dilangit, ket nagtimek manen, iti maudi agundaway. Ita abalikas, ipangay kadatayo, babayan ka ni Reverend Father J. Mar Austria. Ama, kadagita imam, iyawat kun to'y kararwag. Realidad iti panagbiag tayo kas tao. Ket tay manmano, wenno kada tayo, wenno awan kada tayo, timayat apumusay dito'y abiyag. At dagiti kakabsat nga kabailan na, wenno kabailan da agibusen iti bukod da abiyag. Ngem kas ko na dagiti eksperto nga kabailan da gaputa awan iti usto nga panagpanpanunod da. Ngem kas gagangay a tao manmano nga tano diket awan timayat amatay. Nagduduma ti rason kakabsat. Kuna ti daduma haan kadipay tamasapul dakpay ti pamilya. Wenno haan kadipay takayat kupay ti makatulong iti sabali. Wenno haan kadipay takayat kupay amagunod dagiti wenno arapaap ko. Ngem addamet dagiti agkuna haan kadipay takayat kupay ti bumaknang. Kayat kupay amapadasan iti sumikat. Kayat ko pa'y amapadasan ti mapapat wenno mapadpadayawan ken makabkablaawan iti adu at tao. No anyaman a rason dagita awan kumati kapintasan no haan nga tay kayat tayo ti biag. Tatay kayat tayo nga pagbungain ti adu ti biag tayo. Ngem adda dumet dagiti agsalsaludsod nga apay kano tay nasaya at atao, napakumbaba, nasingpet, natulong ken managayat iti pada at tao, ket ababa iti biyag na. Dagiti met daduma, kunada pay, ang masamang damo, mahirap mamatay. Mabalin nga iti pay makaygapo, nga iti may sa tao, ket han na pa'y kayat timatay. Agsipod han nga sigurado, no palpasan iti ipapatay na, ket mapan iti agnanayon aragsak, iti sidong ti Diyos, wenno iti agnanayon at tuok, wenno iti lugar nga ayan ti Apo, nga madi maigdep, kas ko na ti Biblia. Ngem panunutin tayo kakabsat iti patay, puro negatibo amin asumrek iti panunod tayo, at da iti ladingit, tuok, luksaw, sa kinadagsen arik na, sa awan met agragsak nga agpasina, nga agkatkatawa, gapu, tanatay iti may sa akaming ti pamilyana. Negatibo amin kunati daduma, tipay panunutin dakit, no kasanon to kano, tilangada no madaydan. Amangan kano, no haan to anapintas, itipan na kay tabon, wenno naalas kano, tilungonda. Ngem realidad talaga kakabsat, nga no mapagsasaritaan ti patay, ket nagatibo aming asumrek iti panunod tayo. Ngem haan tayo nga malagip dagiti linaon ti Biblia, nga karaman dagiti sao ken kari ni Kristo. No tayo nga panunutin ken padasen nga ambirisen at damit dagiti nasaya at abunga iti ipapatay. Umuna panaginana
iti tao amatay mamakwen na mapanin nga ginana, taingad kararag iti matay, ket apo, ipaanugot mo ken kuana ti agnanayon a panaginana. Iti tao namatay, maysa kadagiti na imbag abunga iti papatay na, ket tayin na, wenno tayin na panaginana. Ti tao ngamin, sobra iti na panagtrabaho, sobra iti na panag-alaliwaksay, ken panagbannog, ket malipatan na iti aginana. Ngem ni Apo Diyos, ipaay na tay panaginana, kalpasan iti ipapatay. Aginan kadagiti rigrigat, tuo, ken saem, daytoy abiyag, ket ditan nga mapan iti may, wenno nagkaysa, abiyag, nga awan iti rigat, ngem puros namay, ragsak ken pan nakaliliwa, iti sidong ni Apo Diyos, ken dagiti amin nga angheles, ken sa santos na. May kadwa, panagawid. Ti tao nga matay, ket mapanin nga agawid, sa dinno ti pagawidan na. Sadyay balay ni Ama tayo sa dilangit, ni Apo Jesus kinanana, innak mangisagana iti pagyanan nyo iti balay ni Ama. Iti sabali pay, nga datayo at tao, han adito'y lubong tipudno apagtengan tayo. Ngem ket di, agdalyasat tayo laeng dito'y lubong. Tati tao nga matay, agawid sadyay pudno apagtaengan. Iti pagtaengan ngayon saganan ti Diyos para kada tayo amin. Tapno iti tayo nga lak amin ti gunguna, ngayon sagana na nga agpaay kada tayo. Ti maikatlo agbiag. Kaslang agkinontra ni baga tayo, nga ti tao amatay ket mapanin nga agbiag. Ngem pudno kakabsat, tati tao amatay mapan nga agbiag, biag nga agnanayon. Biag nga kadwa iti Diyos, biag nga nagkaysa, ken biag nga awan pulos paglukluksawan, ken pagkaladingitan. Dagitat dagiti talo pagarupek abunga ti ipapatay ti tao, aginana, agawid, ken agbiag. Iti maudi a balikas ni Apo Jesus iti krus, ket balikas anak nuan turet, ken napnuan namnama. Nga ni Apo Jesus inyawat na ti karwana iti Diyos, tamon nga han na baybayan, ti Diyos kalpasan amatay. Narod kakabsat na pintas met, intayo pagpanpanunutan, dagita nga balikas, ket wagas ni Apo Jesus. Mapan nga matay idin, ngem si tataleklat ta ken Apo Diyos, mauyo sen ti biag na ngem si tuturet latta, nga agsandag ken ni Apo Diyos. Ulitek kakabsat, amin tayo ket agpating gamit laeng ken patay, at dalang umunon na ken maud-udi. Ngem panunutin tayo nga adda ni Apo Diyos nga kadwa tayo, nga agdalyasat nga agturong iti biag nga agnanayon. Agaramid tayo latta nga rod iti kinaimbag, agtungpal tayo latta kumaakanayon iti pagayatan iti Diyos. Ipakita tayo nga datayo ket pudno apasurot halaeng at isao, no diket na impapuswan ken pudno. Aramiden tayo kumaagbunga daytoy abiyag nga inted na kada tayo, tapno intundumteng met ti oras tayo, situturet ken napno tayo itinamnama, amang ibaga, Ama kadagita imam, iyawat ko tuy kararwa. Ket ni Apo Diyos siraragsak met at sumabat, ken mangibaga, umay ka anak ko ket umay mo awaten ti gunguna, nga ingtarik
nga agpaayken ka. Pumararag tayo. Apo Jesus, uray payken patay. Haan ka nagkurang nga nagisuro kada kami. Ipakitam kada kami ititured nga sumabes ken patay. Palagipan na kam kadi akan kanayon. Ipalagip mo dagiti karim kadagiti nagtalinet iti pamatiken ka. Ket apo inton aldaw nga ipupusay mi iti daytoy abiyag. Matulad minto kumamit ni Apo Jesus. Nga napnulat sa iti panagsalit ken panamatiken ka. Amen. Tumakbo ka na kapsa. Naman yung disunto dyan. Ganito yung disunto. Ang mga miyapan na kalangit, yan tugaw mo, hindi mo ang put at kalawat ilubong. Ibayin mo apo, dayawin mi, tatindag nananagan mo. Saan nakadagiti sa ulay, no di kat kadagiti na imbag na nalangin mi. Dumtay kalinta pa nag-aring bininyaya, dintay singpet kapyan yung ginawa. Aramidan kada matungpan nito na saan pa napagetam, tat na isuding kang patindotan. Panayan na kanitab na may karikam kadagiti taraw na masapol ni daw. Pakawanem dagiti basod may akas nga pamakawan ni ibasod dagiti utang kadagani ket ginakambay-bayan nga mat nagitiso-iso isalakan na kam ket iti amin na dakes apo ko pang ti panagari ti panakabaling ken tilayag ken ngayon sabay kuma.
Kumararag tayo. Kasi papasnek unay. Man nakabali nga Dios, matmatangkad asi kakaasi, daytoy a pamilya, anak kay gapuan, iti pan nakayawat ni Apo Jesus, wenno ni Apo Jesu Kristo, iti ima, dagiti managdagdakes, ket nagsagaba, ket natay iti krus, isong agbiag ken agari, may sa a Dios, ita, ken iti agnanayon. Amen. At tugo sa kakapsa. Ket iti agsapa, kalpasan ti panagtutulag, dagiti prinsipe, dagiti sacerdote, dagiti lalakay, dagiti eskriba, ken amin ti gimo. Impanda ni Jesus, pati paparaot, ket inyawat da ken Pilato. Ket rinogyanan dang indarong akunada. Nasarakan mi daytoy a tao amang dadael iti ili. Ket iparit na ti panagwit ken star. Akon kunana nga isu ti Kristo ti Ari. Idi takasta nagsasaludsudan, kuno nagsaludsudan ni Pilato akin nana, si kati Ari dagiti Hudyo, ket simungbat ni Jesus ket kinana, ti pagariyak saan nga dagitoy alubong, ket iti matimpaneknek ito ti innak panangikasaba, iti napatak ited ken Cesar ti repeng ni Cesar, ket ited ken Apo Diyos ti repeng ni Apo Diyos. Kinanamanen ni Pilato, no kasta si kaari ka. Singmungbat ni Jesus, si ka kunam nga ari ak, wenno kasta timbagada ken ka, ngem ti kunak ken ka, siya imayak dito'y lubong amang paniknek iti pudno, amin nga adda iti pudno, dinggen nga isao. Ket dita nawatan da iti ukom, aromano at ipagarian ay kaskasaba ni Jesus. Ito ti pagarian sa dilangit. Kinana kadagiti prinsipe, dagiti sacerdote, ken ka dagiti tattao. Awan masarakat ababak iti daytoy a tao, ngem iso ti inda nagriyaw akon kunada. Riribuken na ti ili ka dagiti panursuro nga inay kaskasaba iti amin ti Judea, manipod sa di Galilea ingana ditoy. Idi tanangig ni Pilato ani Jesus taga Galilea, sinaludsod na kenkwana no taga Galilea. Ket idi tanamuan na nga adda iti peteng ni Herodes, pinaipan na ni Jesus ken Herodes iso nga adda kadagiti nga aldaw sa di Jerusalem. Ket ni Herodes idi nakita na ni Jesus, nagragsak unay tan nabayag idin at artarigagayan na, amakita agsipod ta adto dagiti inna, nang nangngeg ay nararamid naken urayen nang agaramid iti milagro. Ket adto dagiti sinaludsod ni Herodes ken Jesus, ngem saan asimungbat, ket dagiti sacerdote ken dagiti eskriba, inda-indarong at sipipinget ni Jesus, ngem ni Herodes ken dagiti soldado, inda-inda danes ken nagrabrabakan ni Jesus, ket inda inarwatan iti puraw. Sana pasubli ken Pilato, ket iti daydi metlang aldaw, nagkapya da Pilato ken Herodes, isuda anabayagen nga binbinusor. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Kasi papasnek unay. Unay parungbat unay ang manursuro kadagiti karkararwaming. Tangay ti agnanayo na pudno iso ti manubot kada kami. Kadagiti nakaad-ado aririro. Ana ururnong kembing matbato iti bayat dagiti rinibribo at tawen. Apanagari ti kinakuneng. Kadagiti pay metdakis nga aramid da kada kami.
Ipaay mo, O Dios, nga pumi, ngayon kang maawatan, kan paglakaman, digiti makasbot, apan nursurong, tapno saan na madadahel, digiti bungbunga, arrebeng da apatauden, iti nanengdeng, when patauden, amang ted, iti pagimbagan mi, ket inton marban, iti riro, iti daan na tao, inkanto kad apo ipaay, iti grasya, iti inkampan nakasubbot, gapong ken Kristo nga apo mi, dawaten mi dagitoy. Amen. Tugaw tayo. Idi takasta ni Pilato inongmong dagiti prinsipe dagiti sacerdote. Dagiti ukum ken iti ili ket kinunana kadakwada. Idarumyo kanyak daytoy a tao akas mangyaw awan iti ili. Ket nakita yo nga dinto ta inna kagsalsaludsudan iti saklangyo. Awan nasarakak a basol na kadagiti wenno mangidarumyo wenno nangidarumanyo ken kuana kastamet ni Herodes sa imbaon kay ken kuana ket adtoy nga awan mapaneknekan apakay gapwan ti pannakadusan na a mapapatay ket sadaywan na iti aldaw ti piyesta parukatan ti may tabalot oray siya tinno akidawen dagiti Hudyo. Ket adamay sang agnagan iti Barabas, ngadda idi abalod agraman kakadwana a nakapapatay iti maysa ariribok. Ket idi dagiti tattao na pandadinawat ken kuana ti pannakaparukat ti maysa balod. Akanayon ay ted nakadakwada. Simungbat ni Pilato ang kinunana. Kayat yo aparukatak ni Ari dagiti Hudyo. Ket kinunana ti kasta apang rabrabak ken Jesus. Tapno may ti pungtot dagiti nangidarum ken kuana. Piman tamuna nga indarum da agapu iti apal dagiti preprinsipe dagiti sacerdote. Ngem dagiti preprinsipe dagiti sacerdote wenno inabuyan ti ili tapno dawaten da ati barak wenno ni Barabas iti maparukatan ket simungbat ni Pilato akin nana kadakwada ket anya ngarut ti kayat yung aramidek iti daytoy kunayo nga ari dagiti Hudyo ket isuda inda inriyaw ilansam iti krus idi takasat ni Pilato innala na ni Jesus ket inbilin ng inda sapliten ket dagiti soldado inda napan wendo inda impan ni Jesus iti paraangan ni Pretorio ket inayaban da amin akadwada ket inda liniputan iti nalitem analabbaga ket idinto ta inda binalangatan iti siit inda rinugyan at sinangkap kablaawan akon kunada daydayawen da ka o ari dagiti Hudyo ket sinugat da ti ulo na iti kawayan ket inda tinuktukraan sada naging paparintumen nga at ikinnablaaw ken kuana kalpasan na ni Pilato impan ni Jesus at ibabalangat iti tiit ket si sakay iti lupot wenno si kakagay iti lupot analitem analabbaga iti sangwanan dagiti tattao ket ni Pilato kinana kadakwada adtoy ti tao nalabit tapnon matignay ti asi dagiti Hudyo ket inulit namanen embaga akayat na parukatan ni Jesus ngem idi nakita dagiti prinsipe dagiti sacerdote ken dagiti adipenda inda nagpukaw a kinunada ilansam iti krus ngem ni Pilato kinunana kadakwada anya aya tinaramid na dakes ket simungbat da no daytoy a tao saan nadakes saan mi kumang inyawat ken ka no parukatang daytoy a tao saan nakapagayam ni Cesar
Sa ti siya sinuman magbilin iti bagi ng ari, sa lungasingin na ni Cesar, ket isudad at daman ti riyaw dan akun kunada, ilansam iti krus, ket ni Pilato, iti ayat na agtal na iti ili, pinarukatan na ni Barabas, ket inyawat na ni Jesus kadakwada, tap na inday nilansa iti krus. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Kasi bukas nag-umay. O Diyos, ispalen na kamkat kadagiti tattao, amanat gurgura, bueno mang gurgura. Testament kadagiti dakes ti panpanagemda. Ispalen na kamkat met apo kadagiti upupong nga nakapoy ken nakillo. Ta isuda ti pudno asaplit kadagiti ili ken tattao. Paranyagem kadin apo ti init ti linteg ken ti pudno. Tapno iti inda pa ng lawag kadagiti isip mi, inkam maawatan nga anong mi, amin, ti agpiping nakawan, as itatakneng kadagiti inkam na aramid at itadakes. Ta isun, bueno isunan tulaeng, ano kasta iti aramid mi, inkam tumabaling ti agbiag as itatal na. Saan lang ang kadagiti, bueno saan lang ay tisaklang dagiti tattao, no di pa ikat tisaklang mimetlaeng. Apo, ispalem ka dagiti balbalay mi, ispalem ti ili mi kadagiti kabusor mi, bueno kabusor na, iti uneg ken ti ruari. Parang kapan nakam apo, iti uri may salaeng nga sinamar, tinarayray, ken di maentep akaasim, ayin pa ay mo, apinangayat iti lubong. Dawaten mi dagitoy, gapu ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. At tugog tayo. Ket kalpasan iti inda pa ng ramramas, kuna pa ng ramrames ken Jesus. Inutsubanda iti day dilupot analitem analabbaga, ket inkapet da ken kuana day dibukod na apagan anay, sa day nalang impan iti pannakailansaan na. Ket pinilit da ti may sa lalaki alimmabat amang ibakla iti krus, ni Simon Serenio nga amada Alejandro Kenropo, iso anagda po iti talon. Ket impanda iti diso amanaganan Golgota, ano yulog kayat nasawen, diso dagiti banga-banga. Ket pinainomda iti arak analaukan iti napait amira. Ngem ni Jesus di na ininom, ket idinta inailansada, inda nagbibingayan ti kawes na, nga inda sinugal, tapno amuda ti biyang ti tumunggal maysa. Ket may katlo ti oras, iti inlansada, ket inikanda ti amuten ti krus, wenno ngat 20 krus na iti inre, no yolog kayat na sawen, Jesus Nazareno, ari dagiti Hudyo. Ket inlansada met ay kuyog ken kuana ti dua aman nanakaw, ay kabil da iti maysa iti makannawan na, ket ti may kadwa iti makatigid na. Ket natungpal ti santo asurat akunana, ket naibilang ka kadagiti managdadak wenno managdakdakit, ket dagiti aglabas iti rabrabaken nga agwing-wingiwing akun kunada. Sikanat ko na rebbaem ti simbahan ti Diyos, sa patak direm iti unek ti talungal daw, ispalem man tabagim, ket bumabaka man iti krus. Ket dagiti preprinsipe, dagiti sacerdote, ken dagiti escriba, kastamet inda rabrabaken akon kunada, inispal na dagiti sabsabali, di na maispal ti bagina. Umulog man ita iti krus ni Kristo nga ari ti Israel. Tapno ingkam makita ket ingkam mamati. Kastamit dagiti dua kakadwana na ilansa, indamet rinabrabak. Ket idi tadimteng ti makainnem nga oras. Nabungon ti sipnyet amin ti daga, ingana ti oras amay kasyam. Ket iti may kasyam ang oras, ni Jesus inawat na at isamit ti kararwana.
Tumakdat tayo. Pumararag tayo kasi pagkasnit unay. O nasamit unay a Jesus mi, natay kaapo, tapnoin kang mabiyag. Agburayok dagiti lulwa kadagiti matmatami, iti saklang iti kasta unay nga ayat mo, wenno ayat ni ken inkay panagpadli. Awate mo apo dagiti lulwa, apang sibog mi iti sa kaanan tinangina unay, akayo nga inka na kay panagpakan. Ngem saan at ipapatay mo ti rebeng niya sakitan, nudigat dagiti ado abasbasod mi. Tano saan agapu kadakwada, saan kumaan ay bukbuk, tinangina unay adara, tinadungo unay nga ama. Tapno maaddaan kamlaeng, itinay parungbuan apagtuladan, iti ayat iti pada a tao, iti maysa a Dios, inman na ipatli agapu iti ayat na kada kami. Anyan abain kadagiti kinamanagin bubukod mi, kadagiti narungsot arikrik nami, nga agibales iti dakes, ken kadagiti makaparanggas agurang-gura mi. O Dios, di mi ammo, ti mamakawan kadagiti nagaramit kada kami iti dakes. Anyan ti rupa mi adumatagken ka, adumawat iti pakawan kadagiti adu abasbasod mi. Di nakam baybayan na asiunay nga amami, nga balbalayen dagiti dakes arikrik na. Parangkapan na kam iti maysa arisik, kinakaskas daaw a kinatakneng mo, kinadakyan ti puso, ken kinatanok ti kararwa. Tapno iti inkam panang pakawan kadagiti nagaramid kada kami ti dakes, inkamet maikari iti mabubu sa kataan akweno kaasip, nang runan to, intun dumanon tinakakalkaldang unay kanito iti papatay mi. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi, dawaten mi dagitoy. Amen. Tugaw na kakabsa. Ket di senturyong at dati samo na, iditay na nakita anatay akas may sa amainil amartir. Anangingay at weno kada tayo, iti nakakaskas daw pagpatulad, iti nasudi a panagiturin. Sain naman sinagaba amin adina, weno di naman bininggi, dagiti bibig na. Di man nagbutin, di man nagkapoy, ket di man nagtangkit. Ngem innakit impakita natal na at kinatangko, ken makapabilig itinakim a panagitured. Daydi senturyum di na nagawidan at inana. Pudno unay analinteg daytoy a tao, ket adadamet at sumagmamano babae a kumitkita iti adayo. Kadakwada may bilang ni Maria Magdalena, ken ni Maria nga ina da Santiago, ngupubing kenote. Ken ni Salome, isuda nga idi addapay lang ni Jesus sa di Galilea, indan si Morsurot ket nagpaay ken kuana, ken sabsabali pa ikimuyog ken kuana anapan sa di Jerusalem. Ket idi ta umapay ti Malem, aldaw daydi ti panagtagsagana sa masakbayan ti Sabado ni Jose de Arimatea, natakneng a senador, inamit manginanama iti pagarian ni Apo Diyos. Napan at itutured ken Pilato ket dinawat na ti bangkay ni Jesus, ket ni Pilato nasdaaw iti daras na anatay, ket pinayaban na dahil senturyong anagbantay, ket sinaludsod na nabayagin ang nagsatan, ket idi tanamuan na iti daydi senturyong ni Pilato inted na ti bangkay ni Jesus ken Jose, ket to'y gimatang ti maysang ulit, ket inapinakto sana binungon iti daydi ulit, ket inainsabon iti maysa tanem
iti aside anibutak iti bato. Ket nangala iti bato, ngayon talub na iti ruangan ti tanem. Ket ni Maria Magdalena ken ni Maria ngayon ni Jose, indakit kita enyag sangsangit, iti na kay tanaman ti bangkay ni Jesus. Tumakdas. Kumararat tayo, kasi bukas na tunay. Man nakabalin na marswa, indegam kad asya asi dagiti karkararat mi, kat ipagapong kakaasim. Igagam kad the Independent Church of Filipino Christians, Aglipay Memorial Church, tulungang kat kawasang iti singpet, rekta ken saririt, dagiti inted mo, amang idaulo ken mangidalan kada kami. Tapno na yung bag itinda, panangidalan, wenno panangiturong kadagiti puspuso mi, ken ka, o di maugutan a burayok da singpet, ginawa ken namay. Ipaay mo kadmet ay igaga dagiti kakabsat mi, kastamet dagiti sumursurot, kadagiti sabsabali asim simbaan, ken pampamati, kadakam amin, awan mailaksig, nupay di kam may kari. Padapadaen na kam nga anak, wenno pada kam nga anak mo. Ipaay mo o Diyos, awaywayaan dagiti balbalod, ken dagiti nakaykaywan, ikam iti salunat dagiti masaksakit, ikam ti ginawa dagiti makurkurangan, liwliwaem dagiti sinaladingit, pabilgem tinakem dagiti dagsang gasat, ket kamaudyanan na, indengam kad apo dagiti araraw, dagiti makadak, dagwenno dagiti madagensyanan, ao mauawag ken ka, takalak-aman da kuma, iti iso aming dagiti liwliwa, iti panangaasim o ama anay langitan. Gapu ken Kristo nga apo mi, dawaten mi dagitoy. Amen. At tugaw tayo nakapsat. Tumakdas. Atoy matmatan niyo, tinanginaunay akayo ti krus, sa nakaibitinan tinangisalakan ti lubong. Atoy matmatan niyo, tinanginaunay akayo ti krus, sa nakaibitinan tinangisalakan ti lubong.
Adtoy matmatan niyo tinanginaw na yakayo ti krus sa nakaibitinan tinangisalakan tinubong. Mabalite, umagap ka kabsat, pero naka-face mask tayo mga umagap. Itikasat ko, di ka makita, naging budusin, katagiging magsama. Sa
may sa pamilya ti Dios, intay nga mararaw iti dagiti nakabasul kada kami nakamit baybayan naw manuguti sulisongem salaka. Apo ko kang ti panagari, ti panakabaling, ken ti dayat tiag na ngayon sa pay kuma. Ni Apo tayo Jesu Kristo kinunana, lumay muyeg ti daton mo ti altar sa diyeng kamalagi pati kapsat mo, dagura na ken ka. Agsubli ka, taong muna pay ngin ka ken kwa na makikapya. At kakapya tayo nga rod kas na paypayso ken na yung bag na kakapsat. At pipinakawan tayo kadagitin tayo nagkurkurangan, ket awang kadin makigurang-gura iti pada na nga tao. Basta po mga rod, tap na sa ama tayo na ilamitan, pakawanin na tayo. Di kapya ti Apo kan kanayon kumang at dakada kayo. Basta po mga ken ka. Kakabsat kas nang ngigan tayo kadagiti na ibinsa-binsa apit ti abalikas ni Apo Jesus. The message is love. The message is panagpipinakawan. The message is dete ayat na nga impay na kada tayo. Nga rod deta nga ayat ipaay tayo met iti padaya tayo matao. Hintay nga ni ikablahaw iti tanda ti kapya ti tumunggal may sa kada tayo. Peace be with you. Apo di ka may kay. Apo di ka may kay. Apo di ka may kari ang may ranod sinalay ko niya tanda ti pagi. Kaya napatagadaran niya po ng Kristo kapo kadagiti adabas basod ni. Nga muwaman awang kanya ti banagyan ni. Nanausti ka po ini. Awan ti salak ni niya sumarangit kadagiti dakas na recruit namin matlahay. Kaya't naawan di danayat ni imang mamalapaya kada kami. Saan na bumurong ti panakaputong. Saranayan na kamapoy pagapunta pa kay dayawan ka ng santon ngunyan nagan mo. Dawatan ni manen na samit mo na yung akumi at pakawalan na kami. Umay ka o Diyos, umay mo rami ng dagiti nakakaasya karkaragwami. Kadagit titigong-gupit ti kinagsingpet. Nadagdama kay ayaw kadagita ng Diyos sa laman matang. Takdon maksayan titi kang panakay kari. Amay rano sinaday kumi at ang datibagi. Kaya napatay kanaran niya kumi Kristo. Sapay ko na.
kakabsat ko, at dagitoy itinadawan ti bagi kendaran niya po tayo Kristo. Isu anay buyat nga agpaay iti panakapakawan dagiti basbasol tayo. Taraon ang naggapu sa dilangit. Agbiag ko mga agnanayon dagiti amin no umay umawat ken mamati ken kuana sapay ko. Nagkomunyon kakabsat, dagiti laing hang nga nagkomunyon. Bawat ikayarigan ti bagi ni atong na Yesu Kristo.
nga ti agnanayon, da kay amin na pagpagilian, da kay amin ililing, daydayawen nyo ta pinadakkel na kada tayo ti kaasina, ket ti kinapudno ti Apo at ginayon tinggana. Hallelujah. Ti Apo adda kada kayo, At sa pamamagitan ka, kumararag tayo, kasi pagas na kunan, managayat nga amami, inranod na kami itinasantuan nga ipapatay ken panagungar ni Apo mi Jesucristo. Pagtalinayadem kadi kada kami iti ayat mo, tapno agbyag kami as itatalugod nga maikaysa, wenno makikaysa iti panangisalakan mo. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Katapsat ko dita tinaglipasan, dirito tayo iti Biyernes Santo, into no madamdama 4:30 to 5 rumuarte libot iti Santo Encero. Ket inton sumangpet ditoy may mansayat to dito sa among birthplace, madamadang arpusan ang kakabsat. Maraming ti viewing aging gana iti 10 o'clock iti rabii. After the 10 o'clock maakas, ket into no bigat ti activity tayo 5:30 sa 5:30 ninang daming 5:30 ti madam maaramid ti panakabendisyon ti baro nga apoy ken ti danong ti bunyag ken ti amin nga pabendisyonan niya makabsat. Ito na madamdama mabalin niyo pa ilang ti panagmerienda ag palamis basit ag halo-halo uno naman ta 4:30 to 5 o'clock irwar tayo tinangayad nga libot ti panakaypunpun niya po tiladawan niya po tayo Jesucristo kakabsat. Naimbag na madam tayo amin. Sige, nagbalin nga speakers. Thank you very much. Intay biit DJ birthplace Apo at dalang biit sang kabasit na may baga. Ito nagbalin nga speakers tayo. Thank you very much. Naimbag na madam tayo amin.